Lona. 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 Endurtaka. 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 Risastórt. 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 Snúa. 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 Rétt. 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 Huga. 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 Stoltur. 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 Frekar. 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 Kanski. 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 Pilla. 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 Lána. Lána. Endurtaka. Endurtaka. Risastórt. Risastórt. Snúa. Snúa. Rétt. Rétt. Huga. Huga. Stoltur. Stoltur. Frekar. Frekar. Kanski. Kanski. Pilla. Pilla. Erfitt. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Staðbundin. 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 Hvítkál. Hvítkál. Hvítkál.
Hvítkál. Mæta. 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 Máttur. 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 Meðaltal. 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 Aðal. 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 Keppinautur. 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 Sápu. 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 Erfitt. Erfitt. Hætta við. Hætta við. Staðbundin. Staðbundin. Hvítkál. Hvítkál. Mæta. Mæta. Máttur. Máttur. Meðaltal. Meðaltal. Aðal. Aðal. Keppinautur. Keppinautur. Sápu. Sápu. Ramma. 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 Útbreitt. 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 Bráð. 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 Snyrtilegur. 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 Verkalýðsfélag. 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 Eiturlyf. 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 Hreiður. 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 Tvöfalt. Tvöfalt.
Tvöfalt. Tvöfalt. Sjón. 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 Andardráttur. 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 Ramma. Ramma. Útbreitt. Útbreitt. Bráð. Bráð. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Eiturlyf. Eiturlyf. Hreiður. Hreiður. Tvöfalt. Tvöfalt. Sjón. Sjón. Andardráttur. Andardráttur. Umhverfi. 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 Skoða. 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 Höfuðborg. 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 Rúm. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Íbúð. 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 Viðvörun. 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 Skipstjóri. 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 Snjallt. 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 Gestur. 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 Umhverfi. Umhverfi. Skoða. Skoða. Höfuðborg.
Höfuðborg. Rúm. Rúm. Ámilli. Ámilli. Íbúð. Íbúð. Viðvörun. Viðvörun. Skipstjóri. Skipstjóri. Snjallt. Snjallt. Gestur. Gestur. Venda. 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 Útskýra. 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 Tónalegur. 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 Áhersla. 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 Tímaritið. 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 Hugrekki. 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 Yfirborð. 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 Hæfileika. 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 Örlítið. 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 Hlut. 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 Venda. Venda. Útskýra. Útskýra. Tónalegur. Tónalegur. Áhersla. Áhersla. Tímaritið. Tímaritið. Hugrekki. Hugrekki. Yfirborð. Yfirborð. Hæfileika. Hæfileika. Örlítið. Örlítið. Hlut. Hlut.
Á. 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 Rót. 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 Verð. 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 Menning. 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 Uppgötva. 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 Kvarta. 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 Fræ. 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 Tól. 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 Himinn. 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 Ósk. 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 Á. Á. Rót. Rót. Verð. Verð. Menning. Menning. Uppgötva. Uppgötva. Kvarta. Kvarta. Fræ. Fræ. Tól. Tól. Himinn. Himinn. Ósk. Ósk. Nokkrir. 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 Nagli. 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 Efni. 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 Milljónir. Milljónir. Milljónir.
Milljónir. Fjársjóður. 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 Skína. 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 Hlutfall. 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 Rökrétt. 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 Framundan. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Nokkrir. Nokkrir. Nagli. Nagli. Efni. Efni. Milljónir. Milljónir. Fjársjóður. Fjársjóður. Skína. Skína. Hlutfall. Hlutfall. Rökrétt. Rökrétt. Framundan. Framundan. Í gegnum. Í gegnum. Helvíti. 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 Umfang. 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 Minka. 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 Tapa. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Virðast. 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 Tilhneigur. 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 Járn. Járn.
járn járn hrættur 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 tefja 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 helvíti helvíti umfang umfang minka minka tapa tapa hér að framan hér að framan virðast virðast tilhneigu tilhneigu járn járn hrættur hrættur tefja tefja stöng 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 batna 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 viðgerð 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 svæði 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 beint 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 verslun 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 rött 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 lov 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 Ford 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 Blade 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 stöng stöng batna batna viðgerð
Viðgerð. Svæði. Svæði. Beint. Beint. Verslun. Verslun. Rautt. Rautt. Lof. Lof. Forn. Forn. Blaði. Blaði. Samþykkja. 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 Hætta. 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 Sal. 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 Þjófur. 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 Fullkomin. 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 Kostur. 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 Heiðarlegur. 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 Byrði. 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 Maga. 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 Skjóta. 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 Samþykkja. Samþykkja. Hætta. Hætta. Sal. Sal. Þjófur. Þjófur. Fullkomin. Fullkomin. Kostur. Kostur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Byrði. Byrði. Maga. Maga. Skjóta. Skjóta.
Árás. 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 Augnablik. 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 Sovandi. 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 Aun. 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 Mikilvægt. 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 Fyrirtæki. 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 Trust. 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 Spjall. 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 Undir. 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 Háskóli. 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 Árás. Árás. Augnablik. Augnablik. Sofandi. Sofandi. Án. Án. Mikilvægt. Mikilvægt. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Traust. Traust. Spjall. Spjall. Undir. Undir. Háskóli. Háskóli. Hæl. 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 Skin. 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 Thjóð. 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 Útsending. Útsending. Útsending.
Útsending. Tilfinning. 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 Herferð. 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 Skulda. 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 Skattur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Leiða. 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 Hæl. Hæl. Skin. Skin. Þjóð. Þjóð. Útsending. Útsending. Tilfinning. Tilfinning. Herferð. Herferð. Skulda. Skulda. Skattur. Skattur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Leiða. Leiða. Kerti. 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 Opinber. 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 Latur. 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 Sérstaklega. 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 Staðreynd. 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 Eðli. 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 Sljór. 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 Upphátt. Upphátt.
Upphátt. Upphátt. Þvottahús. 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 Skipa. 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 Kerti. Kerti. Opinber. Opinber. Latur. Latur. Sérstaklega. Sérstaklega. Staðreynd. Staðreynd. Eðli. Eðli. Sljór. Sljór. Upphátt. Upphátt. Þvottahús. Þvottahús. Skipa. Skipa. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ósigur. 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 Fagna. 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 Endurskoðun. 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 Rust. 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 Romantisk. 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 Reynsla. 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 Sviði. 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 Þótt. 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 Sigla. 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 Nú þegar. Nú þegar. Ósigur. Ósigur. Fagna.
Fagna. Endurskoðun. Endurskoðun. Rusl. Rusl. Rómantísk. Rómantísk. Reynsla. Reynsla. Sviði. Sviði. Þótt. Þótt. Sigla. Sigla. Hæð. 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 Venja. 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 Ull. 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 Brenna. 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 Varla. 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 Því. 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 Auður. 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 Strönd. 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 Renna. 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 Veðja. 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 Hæð. Hæð. Venja. Venja. Ull. Ull. Brenna. Brenna. Varla. Varla. Því. Því. Auður. Auður. Strönd. Strönd. Renna. Renna. Veðja. Veðja.
Melungs. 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 Jörð. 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 Svo. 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 Ferð. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Samband. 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 Satt. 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 Falleg. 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 Vaxa. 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 Melungs. Melungs. Jörð. Jörð. Svo. Svo. Ferð. Ferð. Sækja um. Sækja um. Draga úr. Draga úr. Samband. Samband. Satt. Satt. Falleg. Falleg. Vaxa. Vaxa. Passa. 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 Markmið. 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 Þægilegt. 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 Dómari. Dómari. Dómari.
Dómari. Starfsfólk. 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 Staða. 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 Skortur. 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 Nágranni. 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 Æðislegt. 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 Verð. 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 Passa. Passa. Markmið. Markmið. Þægilegt. Þægilegt. Dómari. Dómari. Starfsfólk. Starfsfólk. Staða. Staða. Skortur. Skortur. Nágranni. Nágranni. Æðislegt. Æðislegt. Verð. Verð. Skell. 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 Þræll. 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 Vísvitandi. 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 Klárt. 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 Fullorðinn. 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 Geisla. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Þykkt. Líkamlegt. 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 Þekki. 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 Skell. Skell. Þræll. Þræll. Vísvitandi. Vísvitandi. Klárt. Klárt. Fullorðinn. Fullorðinn. Geisla. Geisla. Taka þátt. Taka þátt. Þykkt. Þykkt. Líkamlegt. Líkamlegt. Þekki. Þekki. Laun. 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 Vefja. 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 Tilkynna. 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 Þróa. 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 Hæpni. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Óvart. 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 Kross. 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 Now. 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 Nemandi. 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 Laun. Laun. Vefja. Vefja. Tilkynna.
Tilkynna. Þróa. Þróa. Hæfni. Hæfni. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Óvart. Óvart. Kross. Kross. Ná. Ná. Nemandi. Nemandi. Stormur. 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 Minniháttar. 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 Fyrirgefa. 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 Hryllingi. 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 Laukur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Strax. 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 Feimin. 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 Sturtu. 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 Stela. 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 Stormur. Stormur. Minniháttar. Minniháttar. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hryllingi. Hryllingi. Laukur. Laukur. Skiptast á. Skiptast á. Strax. Strax. Feimin. Feimin. Sturtu. Sturtu. Stela. Stela.
Fara. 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 Hvenar. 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 Yngri. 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 Blessun. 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 Hraður. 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 Drulla. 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 Duft. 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 Vængur. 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 Þreyttur. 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 Opp. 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 Fara. Fara. Hvenar. Hvenar. Yngri. Yngri. Blessun. Blessun. Hraður. Hraður. Drulla. Drulla. Duft. Duft. Vængur. Vængur. Þreyttur. Þreyttur. Opp. Opp. Samningur. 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 Vináttu. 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 Musteri. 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 Ríkur. Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Blokk. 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 Hósti. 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 Alvöru. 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 Ríkisborgari. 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 Skipta. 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 Forðast. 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 Samningur. Samningur. Vináttu. Vináttu. Musteri. Musteri. Ríkur. Ríkur. Blokk. Blokk. Hósti. Hósti. Alvöru. Alvöru. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Skipta. Skipta. Forðast. Forðast. Dæmi. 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 Jafnvel. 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 Röð. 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 Koti. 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 Samtals. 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 Staður. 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 Skuld. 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 Skordýr. Skordýr.
Skordýr. Skordýr. Beya. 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 Dauður. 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 Dæmi. Dæmi. Jafnvel. Jafnvel. Röð. Röð. Koti. Koti. Samtals. Samtals. Staður. Staður. Skuld. Skuld. Skordýr. Skordýr. Beya. Beya. Dauður. Dauður. Annaðhvort. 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 Vista. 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 Vavi. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Hermaður. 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 Vondur. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Umræðu. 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 Sérstniðin. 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 Tvisvar. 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 Annaðhvort. Annaðhvort. Vista. Vista. Vavi.
Vafi. Brjóta saman. Brjóta saman. Hermaður. Hermaður. Vondur. Vondur. Annars staðar. Annars staðar. Umræðu. Umræðu. Sérstniðin. Sérstniðin. Tvisvar. Tvisvar. Þráður. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Ljóð. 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 Sandur. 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 Menta. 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 Vopn. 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 Útsýni. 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 Þjást. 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 Samfélag. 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 Hita. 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 Þráður. Þráður. Bæta við. Bæta við. Ljóð. Ljóð. Sandur. Sandur. Menta. Menta. Vopn. Vopn. Útsýni. Útsýni. Þjást. Þjást. Samfélag. Samfélag. Hita. Hita.
Járnbrautum. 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 Mitti. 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 Framleiða. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Glæpur. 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 Hápunktur. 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 Bíta. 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 Huskak. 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 Mouta. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Mitti. Mitti. Framleiða. Framleiða. Búa til. Búa til. Glæpur. Glæpur. Hápunktur. Hápunktur. Bíta. Bíta. Húsgögn. Húsgögn. Móta. Móta. Nema. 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 Endanleg. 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 Neta. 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 Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Beta. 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 Meda. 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 Set. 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 Jarða. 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 Grafa. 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 Öðlast. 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 Nema. Nema. Endanleg. Endanleg. Neta. Neta. Einmana. Einmana. Beta. Beta. Meða. Meða. Sett. Sett. Jarða. Jarða. Grafa. Grafa. Öðlast. Öðlast. Starva. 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 Hala. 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 Markfalda. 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 Bakgrunnur. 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 Raunverulegt. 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 Hreyfing. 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 Venjulega. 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 Sammála. Sammála.
Sammolla. Sammolla. Leith. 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 No. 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 Starva. Starva. Hala. Hala. Markfalda. Markfalda. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Raunverulegt. Raunverulegt. Hreyfing. Hreyfing. Venjulega. Venjulega. Sammála. Sammála. Leið. Leið. Nú. Nú. Flókið. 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 Mannfjöldi. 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 Hvar. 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 Hátt. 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 Dómi. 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 Aðgerðalaus. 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 Birtast. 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 Uppbygging. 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 Haf. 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 Æsku. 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 Flókið. Flókið. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hvar.
Hvar? Hátt. Hátt. Dómi. Dómi. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Birtast. Birtast. Uppbygging. Uppbygging. Haf. Haf. Æsku. Æsku. Brána. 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 Festi. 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 Tengja. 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 Óvinur. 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 Kasta. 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 Náttúran. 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 Heyrnarlaus. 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 Tungu. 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 Engin. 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 Gildi. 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 Brána. Brána. Festi. Festi. Tengja. Tengja. Óvinur. Óvinur. Kasta. Kasta. Náttúran. Náttúran. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Tungu. Tungu. Engin. Engin. Gildi. Gildi.
Þóku. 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 Hrópa. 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 Heila. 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 Vonsvikin. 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 Landamærin. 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 Til. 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 Smiður. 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 Viðskipti. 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 Eyðimörk. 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 Æfa. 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 Þóku. Þóku. Hrópa. Hrópa. Heila. Heila. Vonsvikin. Vonsvikin. Landamærin. Landamærin. Til. Til. Smiður. Smiður. Viðskipti. Viðskipti. Eyðimörk. Eyðimörk. Æfa. Æfa. Hætt. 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 Vandræði. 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 Pakki. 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 Keppni. Keppni. Keppni.
Keppni. Mögulegt. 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 Framtíð. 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 Heilsugæslustöð. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Kenna. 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 Sjúkdómar. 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 Hætt. Hætt. Vandræði. Vandræði. Pakki. Pakki. Keppni. Keppni. Mögulegt. Mögulegt. Framtíð. Framtíð. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Rugla saman. Rugla saman. Kenna. Kenna. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Bekk. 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 Tíma. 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 Niðurstaða. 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 Skemmtun. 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 Lyfta. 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 Stríð. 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 Aftur. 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 Hella. Hella.
Hetla. Hetla. Tækni. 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 Búast. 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 Tima. Tima. Niðurstaða. Niðurstaða. Skemmtun. Skemmtun. Lyfta. Lyfta. Stríð. Stríð. Aftur. Aftur. Hella. Hella. Tækni. Tækni. Búast. Búast. Slys. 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 Herra. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Læknisfræðinlegt. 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 Hugur. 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 Rátt. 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 Líka. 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 Kæru. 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 Sýnisort. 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 Merkja. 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 Slys. Slys. Herra. Herra. Íttu á.
Íttu á. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hugur. Hugur. Rátt. Rátt. Líka. Líka. Kæru. Kæru. Sýnishorn. Sýnishorn. Merkja. Merkja. Fjall. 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 Málmur. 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 Saga. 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 Deila. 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 Flæði. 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 Stigi. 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 Perin. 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 Óformlegt. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Fjall. Fjall. Málmur. Málmur. Saga. Saga. Deila. Deila. Flæði. Flæði. Stigi. Stigi. Perin. Perin. Óformlegt. Óformlegt. Grunn atriði. Grunn atriði. Halda áfram. Halda áfram.
Brúðkaup. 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 Ræða. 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 Skjal. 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 Breið. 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 Dropi. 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 Mistakast. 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 Giska. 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 Rulla. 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 Leef. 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 Undarlegt. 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 Brúðkaup. Brúðkaup. Ræða. Ræða. Skjal. Skjal. Breið. Breið. Dropi. Dropi. Mistakast. Mistakast. Giska. Giska. Rulla. Rulla. Leif. Leif. Undarlegt. Undarlegt. Vakna. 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 Sal. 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 Gestgjafi. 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 Heimskur. Heimskur. Heimskur.
Heimskur. Verski. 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 Heil. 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 Virkur. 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 Áhrif. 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 Hveiti. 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 Meðal. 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 Vakna. Vakna. Sal. Sal. Gestgjafi. Gestgjafi. Heimskur. Heimskur. Verski. Verski. Heil. Heil. Virkur. Virkur. Áhrif. Áhrif. Hveiti. Hveiti. Meðal. Meðal. Hrár. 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 Bardagi. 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 Klifra. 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 Þögn. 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 Lofa. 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 Blindur. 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 Hitastig. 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 Tyggja. Tyggja.
Tyggja. Tyggja. Met. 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 Einmitt. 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 Hrár. Hrár. Bardagi. Bardagi. Klifra. Klifra. Þögn. Þögn. Lofa. Lofa. Blindur. Blindur. Hitastig. Hitastig. Tyggja. Tyggja. Met. Met. Einmitt. Einmitt. Her. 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 Nauðsynlegt. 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 Navi. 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 Vakante. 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 Öld. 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 Tjá. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þyngd. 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 Þétt. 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 Vitlaus. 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 Her. Her. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Navi.
Navi. Vakandi. Vakandi. Öld. Öld. Tjá. Tjá. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þyngt. Þyngt. Þétt. Þétt. Vitlaus. Vitlaus. Gott. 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 Mikill. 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 Einkennisbúningur. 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 Hlíða. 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 Svipað. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Forvitin. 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 Kvíða. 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 Frelsi. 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 Gott. Gott. Mikill. Mikill. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hlíða. Hlíða. Svipað. Svipað. Þar til. Þar til. Slaka á. Slaka á. Forvitin. Forvitin. Kvíða. Kvíða. Frelsi. Frelsi.
Fjarlæja. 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 Blása. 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 Starf. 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 Hækka. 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 Eyja. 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 Stykki. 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 Samskipti. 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 Mið. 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 Chova. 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 Fjarlæja. Fjarlæja. Blása. Blása. Starf. Starf. Hækka. Hækka. Eyja. Eyja. Stykki. Stykki. Samskipti. Samskipti. Mið. Mið. Tjóða. Tjóða. Kastala. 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 Benting. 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 Vinna. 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 Tilgangur. Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Virðingu. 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 Villa. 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 Aldrei. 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 Viss. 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 Ástæða. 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 Sársauki. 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 Kastala. Kastala. Bending. Bending. Vinna. Vinna. Tilgangur. Tilgangur. Virðingu. Virðingu. Villa. Villa. Aldrei. Aldrei. Viss. Viss. Ástæða. Ástæða. Sársauki. Sársauki. Bardaga. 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 Mikið. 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 Banka. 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 Ritgerð. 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 Dagbók. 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 Ýmsar. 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 Ævintýri. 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 Gera. Gera.
Gera. Gera. Merki. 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 Pottur. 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 Bardaga. Bardaga. Mikið. Mikið. Banka. Banka. Ritgerð. Ritgerð. Dagbók. Dagbók. Ýmsar. Ýmsar. Ævintýri. Ævintýri. Gera. Gera. Merki. Merki. Pottur. Pottur. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Skuggi. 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 Höndla. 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 Þorp. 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 Flugmaður. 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 Fylgja. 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 Lög. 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 Jarðvegur. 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 Dögun. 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 Innan. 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 Átta sig á. Átta sig á. Skuggi. Skuggi. Höndla.
Höndla. Þorp. Þorp. Flugmaður. Flugmaður. Fylgja. Fylgja. Lög. Lög. Jarðvegur. Jarðvegur. Dögun. Dögun. Innan. Innan. Netto. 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 Gistiheimili. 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 Jafnvægi. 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 Eldri. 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 Sekur. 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 Náungi. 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 Sérstakt. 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 Verkefni. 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 Engill. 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 Netto. Netto. Gistiheimili. Gistiheimili. Jafnvægi. Jafnvægi. Eldri. Eldri. Sekur. Sekur. Náungi. Náungi. Sérstakt. Sérstakt. Verkefni. Verkefni. Engill. Engill.
Útskrifast. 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 Saltur. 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 Fær. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hamingjusum. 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 Dagblað. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Bogi. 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 Fjórðungur. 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 Ermi. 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 Útskrifast. Útskrifast. Saltur. Saltur. Fær. Fær. Á bak við. Á bak við. Hamingjusum. Hamingjusum. Dagblað. Dagblað. Frumu veður. Frumu veður. Bogi. Bogi. Fjórðungur. Fjórðungur. Ermi. Ermi. Fast. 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 Kanski. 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 Vasi. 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 Minstur. Minstur. Minstur.
Minstur. Tugi. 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 Klefi. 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 Rödd. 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 Kabli. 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 Kurtis. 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 Dugleir. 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 Fast. Fast. Kanski. Kanski. Vasi. Vasi. Minstur. Minstur. Tugi. Tugi. Klefi. Klefi. Rödd. Rödd. Kabli. Kabli. Kurtis. Kurtis. Duglegir. Duglegir. Eðlilegt. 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 Grunnur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Málfræði. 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 Mars. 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 Góðgerðarstarf. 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 Með. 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 Byrja. Byrja.
Byrja. Byrja. Meðan. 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 Undirbúa. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Grunnur. Grunnur. Æfa sig. Æfa sig. Málfræði. Málfræði. Mars. Mars. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Með. Með. Byrja. Byrja. Meðan. Meðan. Undirbúa. Undirbúa. Átak. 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 Tilkynna. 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 Heppnast. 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 Eitur. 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 Tilraun. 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 Karlkins. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Áskorun. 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 Öðruvísi. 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 Átak. Átak. Tilkynna. Tilkynna. Heppnast.
Hæpnast. Eitur. Eitur. Tilraun. Tilraun. Kallkyns. Kallkyns. Í staðinn. Í staðinn. Áskorun. Áskorun. Öðruvísi. Öðruvísi. Laus. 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 Setning. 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 Undirstöðu. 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 Nál. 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 Jaft. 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 Sterkan. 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 Dælt. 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 Ákæra. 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 Úlingur. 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 Svara. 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 Laus. Laus. Setning. Setning. Undirstöðu. Undirstöðu. Nál. Nál. Jaft. Jaft. Sterkan. Sterkan. Dælt. Dælt. Ákæra. Ákæra. Úlingur. Úlingur. Svara. Svara.
Skartgripir. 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 Veðurfar. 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 Spenntur. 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 Þó. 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 Undra. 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 Þunglindi. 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 Teiknimynd. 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 Festa. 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 Jarðaber. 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 Skartgripir. Skartgripir. Veðurfar. Veðurfar. Spenntur. Spenntur. Þó. Þó. Undra. Undra. Bopp. Bopp. Þunglindi. Þunglindi. Teiknimynd. Teiknimynd. Festa. Festa. Jarðaber. Jarðaber. Alveg. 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 Kvikmynd. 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 Listi. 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 Áhuga. Áhuga. Áhuga.
Áhuga. Reikistjarna. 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 Heiður. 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 Finnst. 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 Loki. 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 Rafmaks. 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 Tilhera. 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 Alveg. Alveg. Kvikmynd. Kvikmynd. Listi. Listi. Áhuga. Áhuga. Reikistjarna. Reikistjarna. Heiður. Heiður. Finnst. Finnst. Loki. Loki. Rafmaks. Rafmaks. Tilhera. Tilhera.